Iya pestang kekatamu ning kaparisyan. Amen. Amen. Ing Dios mapakalulu, at kekayu kapatad, ing kasala ku pina, ing pamiisip, pamamalu, ampong pamanyawad king marok, at king pamagkumatung gawa king mayap, mas mapusanan de. Kasalanan ku, kasalanan ku mabayat. Uli nita, panigapu ku kang Mal a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mung pakiramdaman ing panalangin ding balayan mu. Ban ikami sablang mitutulan ing panyatang ding dugtung a anak mu, antimong tau kalupa mi. Apangitungilan ming mangtang kaya ing ablas ning bie a mangwa, wakandanan yang liyuman, mabie sablang kapanalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kamiyatungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa king dalit karing sablang tutu. Daramdaman ye ing pagsakit, lawan ye ing daratang, luksu-luksu ya karing bunduk, lundag-lundag ya karing bunduk-bundukan. Ing sinta ku, kalupa ne ning gasela, mengari yang biseru sa lalaki. Lawan yu nung mu ya karin, atyu king bulut ning bakul mi. Babatyu ya kilub karing awang, sisilip ya karing siwang. Mumulait deng sinta ku, nganang mumulait kanaku. Meke ning irug, meke ning malaguku, kara. Lawan mu, ing panaun ning dimla milabas na, dinipas ne rin mu ing uran. Ding sampaga, lalto na lang labuan, ing panaun ning pamasaya ring ayup, miras na. Ing aus ning batu-batu, mararamdam na king labuan tamu. Ing dutu maring gera, lalsuk de ikus, at sasalinan man la banglu ring sampaga ring bukas. Menangan ye ni, o sinta ku, meke ni malaguku, meke ni. O paloma ku, masanay kung siwang karing mangaragul a batu, kinaspak karing batung matarik, patik me kaku ing lupa mu, paramdam mu kaku ing siwala mu, uling ing siwala mu, misnag ing lamping, at ing lupa mu, tutu yang maum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ye ing Ginu king lira. Dalitanan ye kambe ning lirang ampulung kwerdas. Parangalan ye ing dalit a bayu. Pasidalit kayung masikan, manintigan kambe ning sablang Dapot ing sariling balak ning Dios, manatili nang mayap kapilan man. Ing kapagnasan ning pusu na magtuling kabang-kaba. Nuan ing bansa a ing Dios a mayap ing Ginu, nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing maladwa manaya ya king Ginu, ya ing talapagwalu ampon kalasag mi. Kaya ing pusu mi tula ing atuklas, manaig kami king banal nang lagyu. O Emmanuel, Ari, O Pupu mi, datang na ka, paniligtas mu kami, Ginung Dios mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinala yang maglakbe i Maria, parakal yang gintu ing metung a balen king bulubunduk ning Judea. Karas na king balen nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuke nang Maria, linuksu ya ing mul king lub ning atian na. At i Isabel, kinatmu ya king Banal a Espiritu, at dimkas na king masikan a siwala, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atian mu. Makananu kung makainturiran ing ima ning Ginu ku, datang ya at dumalo kanaku? Paglasang kabud miras karing baluktuk ku ing pamamuke mu, linuksu ya ing tula ing tungul keni sepupunan. Nuan ka, ikang sinalantaya king matupad, ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Iti ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaya sumpa, kasama. Talakad tamu, itawag tamu kaya. Isabel, iparagalan ya ing kayamanan mamandalo ing gintu ning Ginu. I Maria, bisaya makirake king tula na. Ilapit ta la ring panalangin tamu king Ibpa, pakambal Dinan na ka ampong pamamie rang saup ning kapatad mu. Aslu ya sanang kapasyag ing lugud mu king kapamilatan ning pamisane mi king metung a bie makarikilut king kasuyuan. Ini aduan mi king kapamilatan nang Kristo a Ginu mi. Amen. Bayu na pu sumulung dinau king bie na, king pamagkasakit ampon kamatayan na, kimwali ing tinape, pepasalamatan na pagpupuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne king disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a mitaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na pagpupuri, dinuang ne ing karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya king kaganakan mi, O Mangpakalulu, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalian mu kaming matampang talakad king arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming agpang miyembru ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king metung a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, at ing sablang pari ampon diakono, at ing sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, minuna nang pepailaw king panayan ning mangasubling mebie, idala mu la at ing sablang meyangu a bie, king pakalulu mu keta ngan sa arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat mangkamit king bie alang angga, ban kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king tepalan ning panaun, apurian ampon apalian da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, agung ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king pamapanaligan at tulung king Ibpa, karing amalung tiru na kekatamu ning Ibpa. kami king sablang marok, O Ibpa, manulu ming ipagalu ing kapayapan king panaun mi, ban king saupan ning pakalulu mu, pigmamahal kaming parati king pangaramidam ning kasalanan, at ikabus kami ngan masasagpulan king sablang kaligaligan, makapanayan ampon pagsadyan mi ing panyatang a ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Jesucristo, sinabi na king apostol, ing kapayapan lalaban ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu la sana pabalikdan ding kasalanan mi, nune ipansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. At pamayapan ampon pisambetuan mi ampon king kaburian. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu magbalik sa atin. At keka naman. Ipakit tamu keni ing metung tamu king kapayapan. Yu ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisalu king ampunan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot bista ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin king Birhen Lourdes, Itangan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapardanan ning masakit, santungan ning makasalanan, talapamantunan karing malilikali, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung ing pakalulu. Inyang pepakit ka king grotto karin Lourdes, keti namin kemung sumi santuario, ibat karin mayap karing kekang kasaupan, at dakal a masakit ing kinaya, karing karelang manung naman karing pagkatau. Inya rana kung mimung kapanaligan, ban alwan ing maminan a mundo, o ing pagtutulug, panibalan mu sana mipagkalub kaya naman. Anti kapasalamatan karing saup, karing manung a makitulad king panalat, ban misan a ing aldo makapakirake king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing kasalanan mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu mabak, alas 4, datang ing obispo, pangarap bendisyunan na kami. Kaya na Portugal, okay, by the floor. Mag-isa kayu, simbang pasibayu, welcome kayu, kayu mag-isa. Alas 4. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka man. Bendisyunan kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, Salamat king Dios. Ayan, o. Ay, yapin ing kaita? Yapin ing response? Sound check. Boss Ricardo, ibig yung MFC. Talo pa ba? Alam ko sa Alam mo naman yung listahan nila, ate. Exalt. Exalt your joy to the Lord. Exalt your joy to the world. Ay, dito ko siya, dito. Verse 3, all. Verse 3, English na. Kasi mag-bell ko yung verse. Essay. Essay, essay. Goso 1. Goso 1 tana. Papayapan na ito. Goso 1, papayapan na ito. Kulang na rin. Verse 1. Verse 1. taung keka. Ing taung keka. Amen.